Not working. Yeah, we go back. Yes, no passeos. No. Okay. Didn't do a centimeter. No. Okay. 1, 2, 3. Yeah. Voilà. Voilà. Yeah. Mi turno. Vamos a ver cómo lo salvamos. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Thank you. Cameroon will be really interesting. Seriously? I'm always happy when there's a second biker then. Yeah. Like this, if you're stuck in the middle of nowhere, well, you're just fucked. But if you're alone, you're like, I couldn't even go off. The good thing of Africa is that there is people everywhere, and this is nothing. This is like 1% of Cameroon. Yeah. Fucking exhausted after this. Bonjour. Ça va? Ça va? Bonjour. Ça va? Come to the bed. Antonio. I think we'll make it though. We will fight. We'll fight. That side looks good. Very what? The left side is definitely not deep. I will go for... I don't know what the fuck is with this bike. Have to... Almost. It took this to fall down. You would have fallen. Yeah. Definitely. 1, 2, 3. Ah, perfect. A little bit? Yeah. A little bit. Okay, merci beaucoup. The back tire is dead. I don't have. That's what I mean, it's sliding around. Yeah. That's what I was afraid of, just want to go there. You were lucky that you have a front tire. Next exit as a church, then I know what I'm praying for. Está siendo una jornada de bastantes charcos y bastante barro, muy divertida pero lenta. Yo que tenía la idea de cruzar, llegar a la playa rápido, se está complicando la cosa. Si no hubiera sido por el uno por el otro y el otro por el uno, nos hubiéramos quedado atascados un par de veces y la verdad que se agradece la ayuda. You can find me at the halfway cone by the old payphone. I'm a lover, not a runner, so I think I'll let you kiss me once. She said, you know me, you can find me at the halfway cone by the old payphone. Pues aquí estamos en Costa de Marfil. Es el tercer día ya. Sigo dirección a la playa, a la costa. Debo estar a pocos, 80 kilómetros o por ahí, pero la verdad que las carreteras, más bien los caminos,
empeoran. Ha llovido por aquí bastante y hay unos cuantos charcos. Ha sido mi primer contacto con el barro, hoy bien, pero me ha hecho preocuparme un poco por la temporada de lluvia. Muchos caminos, por lo que están diciendo, son impasables en época de lluvias. Tengo que subir a Burkina Faso, que por cierto me enteré ayer que hubo un atentado en la embajada, creo, de Francia. Por lo que estoy viendo, el barro no es tan traicionero como la arena, pero aún así te hace luchar y si se cae la moto se cae en el barro. Levantarla en arena muchas veces es un poco más fácil, pero en el barro se complica la cosa. Es bastante más fácil viajar acompañado, se hace todo mucho más llevadero, se te cae la moto pues te ayudan. Hay un charco, pues igual lo cruza delante y tú le ves cómo ha ido por ese lado, entonces al final ir con alguien lo convierte todo mucho más fácil. Y nada, dándole caña, a ver si llegamos hoy a la playa. ¿Bien? It was only a dream, as real as it seemed, just a dream. It was only a dream. It was all just a dream. As real as it seems. She said, you know me. You want to eat now? Yeah, for me I think I will take just some rice because I don't feel perfect yet. I'm a lover, not a runner, so I think I'll let you kiss me once. She said, you. Acabo de pinchar, no vamos a llegar a la playa nunca. Está siendo duro y difícil y problemas. Me he partido el cable del embrague una vez, se me ha salido otra vez y ahora he pinchado. You only have one key, that's the thing of electronics. If they work perfect, but when they don't work, that's why I don't like electronics. Now. Go. Switch on before the battery. No, I think it's not battery, computer. Yeah, but it's computer. Yeah. You just told me that before. It's an official BMW one. Yeah. Like, yeah, these 2 days have been interesting, man. Pues así está la cosa hoy. Teníamos que hacer nada más 150 kilómetros creo que teníamos hacia la playa. Nos hemos levantado como a las 8 de la mañana. No se ha dado bien el día del todo. Son las 6:30 van a dar. El sol se está poniendo y todavía nos faltan, creo que son 60 y tantos kilómetros. He pinchado yo, entre otras muchas cosas. Hemos cambiado la cámara, que tenía una de recambio afortunadamente. Vamos a ver primero que aguante bien, porque estas cosas hasta que no pasa un rato no se sabe si está bien o no. Y luego nos íbamos y su moto no arrancaba. Tienen este tipo de cosas, que cuando van bien son la moto perfecta, al tener tanta electrónica muchas veces falla. Y nada, como que no le reconocía la llave, y si por mucho que tenga la llave, si el ordenador no reconoce la llave, no arranca. Me ha dicho que en Francia tuvo que cambiar la centralita, que le cobraron 2.000 eurazos, y desde que cambió la centralita viene teniendo estos problemas. La moto está sufriendo mucho, sí. Creo que le estoy dando demasiada caña. Sé que la moto es muy dura, la he puesto al límite y está aguantando lo que yo le pida. Por asfalto la moto va entre algodones, puedes hacer todos los kilómetros que quieras, que los rodamientos no sufren, las ruedas no sufren, los amortiguadores no sufren y las maletas no sufren, y todo lo que es la parte ciclo de la moto pues va entre algodoncitos. Hoy me he dado cuenta que tenía un llantazo en la rueda trasera de algo que me debí comer. Me lo paso genial yendo rápido por estos caminos, son muy divertidos y es que se puede ir, pero si fuera un viaje de 3 meses, pues bueno, vas, vuelves a tu casa, cambias todo lo que te has cargado y ya está. Pero este viaje, que espero que sea más largo, la rueda de atrás parece que está aguantando. Compré una bomba china de pie y me ha salvado el culo, no le he conseguido meter tampoco mucha presión. Estoy en mitad de la selva, tal cual, solo ves tierra en el camino, mires a donde mires, es verde frondosísimo. También estoy bastante curioso por ver cómo va todo en lluvia, que no lo he probado. Quiero ver cómo va la tienda desde que se la comieron las termitas, quiero ver cómo va la ropa, cómo van las botas, cómo van las ruedas y cómo van las maletas de impermeabilidad. Ir con alguien lo hace todo mucho más fácil. Al final sabes que si tiene un problema puedes ir tú al siguiente pueblo a conseguirle algo, se queda tirado, sabe que tiene tu agua, sabe que puedes ir a por agua, le puedes llevar al poblado, le puedes ir a buscar ayuda, pero a mí me gusta viajar solo. Digamos que te introduces un poquito más en el país, interactúas un poco más con la gente local y bueno, es otra manera, pero es más dura, bastante más dura. Maybe the battery just has one cable like this. I think the cable of the battery.
Hay que agitar la moto para que arranque, es de broma. Cayó la noche, nos pilló en un sitio un poco feo, como una zona industrial, y la moto suya dijo que no arrancaba. Estuvimos ahí como media hora tirados. Tienes que menearla para que se encienda, es de chiste. Estamos aquí en mitad de la nada más absoluta, de noche, y tenemos una moto que hay que agitar para que intente arrancar. Now, it's your time. Now it's okay. Fuck. Not on the battery server. Cool. My life. What is that? A lot of stars, by the way. It's really nice place. It's really nice. It doesn't say the EWS. It doesn't say it. I hear it. ¡Oh! Que de repente agitándola decidió arrancar. Honda, si es que como Honda no hay nada. Está bastante cabreado con BMW. Puede ser que sea un cable de la batería que está haciendo mal contacto, pero aún así es bastante raro. Las 8 menos cuarto y todavía nos faltan 5 kilómetros. Que se podría pensar y cometer el error otra vez de pensar que 5 kilómetros está al lado. Pero si tienes una moto que pesa 400 kilos y no arranca, 5 kilómetros es un montón. Espero que no se le apague la luz otra vez. Espero por él que sea simplemente un cable suelto, que no sea nada más allá. Un problema de electrónica en África es bastante chungo. Hay un 0 ahí que tendría que ser un 1. La moto dice que la llave no es de esa moto, no se entienden y ahí te quedas. Es lo bueno de esta moto, es muy sencilla, es mecánica pura y mira, parece que hemos llegado. Vamos a ver ahora cómo encontramos la playa. The beach is right here, like I think 30 meters. Pues nos hemos metido por este caminito que va paralelo a la playa. El problema es que hemos pasado por un pueblo y todo el mundo se ha quedado mirando, es el único camino que entra, así que ya saben a lo que vamos. Por lo general las playas estas suelen estar bastante tranquilas, los locales no suelen ir demasiado a ellas, así que por mí, si encontráramos un camino a la derecha que nos lleva a la playa, tiraría para allá. A él le preocupa bastante más encontrar un sitio muy apartado que a mí. Yo donde encuentre, ya que estoy un poquito alejado, tiro a la tienda. La idea de hoy, cuando nos hemos levantado, era que en un par de horitas íbamos a estar en la playa tomando el sol y bañándonos. Son las 8 de la noche y todavía no hemos encontrado la playa. Estamos en la playa. But we can go. You have to be very careful because every bump my motorcycle can go off. Yeah, nos vamos a quedar atascados a la de ya. Y en 3, 2, 1. Ahí se ha quedado. More fun and more easier. No, this is not possible for me. No, for me neither. Yeah, I told you. So much easier. For me, the nightmare of my trip is this. Yeah, you are really stuck, man. You can go out, no problem. The tire is not touching anymore, the ground. I can push you, maybe just... Now you have to put it back, just move it like this, and then put it again up, and go out. It's the only way. We cannot shut out the motorcycle. Huh? We don't know if it turns on again. Take out the luggage, without we can move a little bit, yeah. And if we cannot make it, for me I will camp here. It's the beach, man. We made it. But look the good thing, it's been 36 minutes, so you can... It's good, too. Playa 1, motos 0. Una vez más. Por lo menos hemos salido. Entre dos personas es que es mucho más fácil. Alone, we are pretty fucked. Yeah. Pues vamos a lo bestia. Mitad de unas palmeras, una plantación de palmeras por los cocos y debajo hay arena de playa. Hay una luna súper bonita, por lo cierto. ¿Sabes lo que te digo? Me voy a meter a la playa, ahí me quedo, pongo mi tienda. Madre mía, que me mato.